Mir liewen an enger Welt voller Erausfuerderungen, voller Problemer, och voller Krisen, souguer am perséinleche Liewen. An als Gleewege kann ee sech da froen, Jo, mee stëmmt dat, dass Gott op mech oppasst, wann ech och an esou enger Welt muss liewen? Misst elo net alles Friede, Freude, Eierkuche si wann ech un de Jesus gleewen? Am Neien Testament op Lëtzebuergesch, a Jean Kapitel 17, Vers 15, do biet eng Kéier de Jesus zu sengem Papp am Himmel a seet, Ech froen dech net, fir si aus der Welt erauszehuelen, mee dass du si virum Béise behitts. Wat de Jesus hei biet, ass och dat, wat een als Gleewegen erlieft. Et ass een an dëser Welt, et ass een an dëser Gesellschaft, et mécht een och selwer noch selwer Problemer, Feeler, et erlieft ee schwéier Momenter. Mee de Jesus selwer biet hei, dass mer bewaacht ginn, dass mer gehollef kréie vu Gott dem Papp an dass e mat eis duerch d'Erausfuerderung duerchgeet. Dat versprécht eis de Papp am Himmel. Net, dass et keng Problemer méi gëtt, mee dass e mat eis duerch déi Problemer derduerch geet.